A very good evening, Luang Por, and to the monastic in Wat Majan. And on behalf of the organizing team and the retreatants, we would like to express our deepest gratitude for offering us this rare opportunity to practice together under your esteemed tutelage, and our utmost appreciation for your precious time, energy, and your patience for us during this 9 days retreat. Luang Por, thank you very much for your profound teachings on non-self, emptiness, and seeing things as conventions, and your metta and your boundless compassion for us to address many of our skeptical doubts and problems during the Q&A session. You have indeed given us a practical and beautiful framework to work on. It is like a quiet place, a little monastery of our own. Equip us with all the skillful means in your beautiful teachings in this retreat to guide us in cultivating and establishing our heart and minds towards a state of peacefulness, goodness, and mindfulness. And perhaps one day, when the condition ripens, we will break through the barrier with clear comprehensions of the Dhamma, just like the lotus striving to break through the muddy waters and experience the first ray of light. We really appreciate Luang Por for encouraging and motivating us all the time to continue to practice more and more and more. Just like a simile Luang Por was recently used in his talk. It's like playing football versus the world champion scoring of 1 to 50. And I hope we all make to the 1 point at some point in our practice. Thank you, Luang Por, for being the head coach in our team. We would like to also express our anumodana to Luang Por Anan, Luang Por Somchai, Ajahn Gong, Ajahn Gamon, Ajahn Mahanu, Ajahn Kovilo, and Ajahn Nisabo. And also Ajahn Stewart and Pra Michael for the uplifting Dhamma talks in the afternoons. The Sangha organizers, Pra Frank and the Majan monastics, Pra Dew Samanera Mary's son, who worked tirelessly behind the scene. And not forgetting, I'd like to make a special mention here to 2 of our amazing Dhamma talk translators, Ajahn Stewart and Pra Michael, for making Luang Por's teachings available in English for many of us. And not forgetting our organizing team, my dear friend, Brother JC, Brother Sun Xiang, Sister Chris, that you just seen her, Sister Susie, who is not available at the moment, and our lovely Thai friends, Kun Victor, who patiently helped me to translate my script into Thai, and also Kun Amadi, Kun Pat, Kun Nina, and Kun Kayakon, who did a superb job for our Q&A translation. Sadhu, sadhu, sadhu. And last but not least, to the retreatants and the returning attendees. I've noticed many familiar faces in this retreat this year from about 30 countries across the world. Thank you very much for being very attentive, committed, and wonderful retreatants during the retreat. We hope you have benefited very much from Luang Por's teaching to train your mind, and will continue to strive with heedfulness in a practice after the retreat. We wish you every success in your practice. May you grow in the Dhamma, and may the lotus blossom in your heart. Sadhu, thank you.
And I'd like to invite Kun Victor to do the translation first before we go to the second part of the closing ceremony. Kun Victor? ครับกราบนมัสการครับขออนุญาตแปลนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อและคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์ครับในนามของคณะผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกคนพวกเราขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยความซาบซึ้งใจอย่างสูงที่สุดที่หลวงพ่อให้โอกาสอันหาได้ยากยิ่งแก่พวกเราโดยการอบรมสั่งสอนและนำพวกเราปฏิบัติธรรมในครั้งนี้พวกเราซาบซึ้งในพระคุณของหลวงพ่อเป็นอย่างมากที่หลวงพ่อได้สละเวลาและพลังงานอันมีค่าของหลวงพ่อมาสอนพวกเราด้วยความใจเย็นตลอดการปฏิบัติธรรมทั้ง9วันนี้ครับขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างมากที่ได้ให้คำสอนอันลึกซึ้งเกี่ยวกับอนัตตาความว่างเปล่าและการมองทุกอย่างเป็นเพียงแค่การมารวมกันของสรรพสิ่งและขอบพระคุณหลวงพ่อสำหรับความเมตตาและกรุณาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของหลวงพ่อที่ช่วยให้คำตอบต่อความลังเลสงสัยและตอบปัญหาของพวกเราในช่วงถามตอบครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาหลวงพ่อได้ให้โครงสร้างและแนวทางที่เป็นประโยชน์แก่พวกเราเพื่อให้พวกเราสามารถไปฝึกต่อเองได้เสมือนดังว่าเรามีพื้นที่แห่งความสงบมีวัดอยู่ในใจของเราเองและมีเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ที่ได้จากคำสอนของหลวงพ่อเพื่อจะนำพวกเราไปสู่การพัฒนาหัวใจและจิตใจไปสู่ความสงบและการมีสติและอาจจะเป็นไปได้ว่าในวันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัยทุกอย่างพร้อมพวกเราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้และสามารถเข้าถึงความรู้แจ้งในพระธรรมเสมือนกับดอกบัวที่โผล่พ้นผิวน้ำเพื่อรับแสงเป็นครั้งแรกพวกเรารู้สึกซาบซึ้งที่หลวงพ่อคอยสนับสนุนและให้แรงบันดาลใจกับพวกเราเพื่อให้พวกเราฝึกฝนให้มากขึ้นเช่นการยกตัวอย่างการแข่งฟุตบอลระหว่างทีมที่เพิ่งหัดเล่นฟุตบอลแล้วต้องมาแข่งกับทีมที่เป็นแชมป์เปี้ยนโลกอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็หวังว่าอย่างน้อยเมื่อเริ่มฝึกไปสักพักผู้ฝึกหัดเล่นมือใหม่เนี่ยจะสามารถทำคะแนนได้สัก1ประตูต่อ50ประตูก็ยังดีนะครับก็ถือว่าดีมากแล้วกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับที่เป็นเสมือนโค้ชในทีมพวกเราขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ทุกๆองค์เริ่มจากหลวงพ่อสมชายพระอาจารย์ก้องพระอาจารย์กมลพระอาจารย์มหาหนูพระอาจารย์โกวิโลพระอาจารย์นิสโพและพระไมเคิลที่มาช่วยเทศสอนพวกเราและล่ามที่ยอดเยี่ยมของพวกเรานะครับพระอาจารย์สตูอาร์ตและพระไมเคิลผู้ซึ่งทำให้พวกเราสามารถได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อในเวอร์ชันภาษาอังกฤษคณะสงฆ์ผู้ร่วมจัดการและเตรียมงานพระอาจารย์แฟรงค์พระดิวและสามเณรแมรี่ซันที่ช่วยจัดการเรื่องภาพและเสียงรวมทั้งคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์ที่คอยช่วยงานอยู่เบื้องหลังโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและที่ลืมไม่ได้คือคณะทีมผู้จัดงานนะครับเริ่มจากคุณจอยส์ so I'd like to take this opportunity to mention Kun Joyce's name since she left it out but she is actually the key contributor to this project so thank you again Kun Joyce นะครับและขอบคุณคุณเจซีคุณชุนเซียงคุณคริสตี้คุณซูซี่และเพื่อนๆชาวไทยที่น่ารักของพวกเราทุกคนคุณอมดีคุณแพทคุณนีน่าคุณกัลยากรซึ่งทุกท่านได้ร่วมช่วยกันแปลภาษาในส่วนของคำถามที่หลายๆท่านได้ส่งเข้ามานะครับเพื่อถวายให้หลวงพ่อและหลวงพ่อได้ช่วยตอบพวกเราในช่วงถามตอบและสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านซึ่งมาจากเกือบ30ประเทศทั่วโลกและหลายท่านที่พวกเราก็คุ้นหน้าอยู่นะครับเคยเห็นกันมาก่อนเคยเข้าร่วมกันมาก่อนแล้วขอบคุณทุกท่านอย่างมากที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมกับพวกเราด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นครับเราหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคำสอนของหลวงพ่อและได้แรงบันดาลใจที่จะกลับไปฝึกฝนและปฏิบัติเองอย่างต่อเนื่องถึงแม้เราจะจบกิจกรรมการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ไปแล้วนะครับและขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการฝึกฝนและเจริญก้าวหน้าในธรรมตามที่ทุกท่านปรารถนาครับมุทนานะมุทนาทุกท่าน We have prepared this bouquet of flowers. With this bouquet of flowers and on behalf of the organizing team and the retreatants, we would like to ask for your forgiveness, Luang Por, Anan, and all the Sangha members at Wat Majan, that if through body, speech, and mind, we might have done any wrong which is not right or appropriate, or that we could have done better, we sincerely ask for your forgiveness.
We'll start by bowing 3 times together. Bow. Please chant together. ขอกราบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Please bow and keep our heads lowered, please. สังฆปมาเตนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราตังขมาตุโนบันเตสังฆปมาเตนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราตังขมาตุโนบันเตสังฆปมาเตนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปาราตังขมาตุโนบันเต อะหังขมะมิตุมเหยิปิเมขมิตาพัง Amama Bante. So in these 9 days that have passed, I give my anumodana, rejoice in the goodness of all of the members of the Sangha who have helped out, who've helped to organize this retreat or led the chanting, translated the Dhamma talks or given the Dhamma talks themselves. Also all of the organizers who put in their efforts and probably quite tired from having worked for this retreat. But they have done so with the sincerity and the sense of sacrifice. Also, anumodana to all of you who have come together to practice the Dhamma during this time for about 30 countries. There's a huge amount of benefit that has arisen from this retreat. And so the Lord Buddha, he passed away 2,565 years ago into parinibbana, but his Dhamma is still spinning. This Dhamma Jaka, the wheel of the Dhamma, that is still rotating. So we're still able to study this and get to know the Dhamma. And so having listened to these teachings, we've gained a taste of this Dhamma as well. So may you take these teachings on the Dhamma that you have heard and put them into practice in your house and your workplace as well, developing your heart. And then one day you'll gain a clear understanding and knowledge. And so I reflect on the time before I ordained, when I was a layperson. I was just like all of you, interested, sincere on practicing, on listening to the Dhamma. And then when the time was ripe, then a knowledge came about, seeing into the nature of the Dhamma, and this happened then without difficulty. And so may all of you experience the nature of the Dhamma too. May you see this with clarity, and may all of you have good health and happiness. So let's bow 3 times together. Once again, bow. Ma yang bante te sarane nasaha
ปัญจศีลานิยาจามาตุติยามปิมะยามบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิมะยามบันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะคัมมนังนิธิตัง อามาบันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คาเมสุมิชาชาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสา